nkauj Hmoob Xiav Khuam, tus no puas tau muaj tug? Cas yuav ntxim hlub tag npaum li na koj. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Thoob Hais. Koj nyob Thoob Hais puas yog? Koj lub npe hu li cas, xav mus dab tsi los? Hu Paj Zoo xeem Hmoob Vaj. Puas yog? Yog li tuaj ua si no tau tsawg hnub los? Tau peb hnub. Tau peb hnub no yog? Nrhiav puas tau leej twg hlub thiab? Tau lawm. Puas yog mas tsis hais neb xaiv xaiv xwb pob. Kuj tsis xaiv. Tsis xaiv, yog ntawd ces laiv nrhiav ib tug koj puas laib yog ntawd na. Yog li ces thov koj tus Facebook es ib coj mus tso, yog tias muaj tus nyiam ces ib mam tiv tauj ib tug rau koj yog, yog ntawd na, yog tsis tau muaj tus hlub na. Kuv tus Face yog Paj Zoo Vaj, sau phas xas Thaib os. Phas xas Thaib los yog sau Paj Zoo Vaj yog, ces yog ntawv Thaib puas yog? Li ntawd mas yog ntawd ces ua tsaug ntau na. Ua tsaug. Nej nyob qhov twg tuaj no? Nyob Luam Phaj Npas tuaj. Nej Luam Phaj Npas tuaj los? Tuaj ua si deb kawg thiab yog? Deb thiab. Tuaj nag hmo. Tuaj txog nag hmo xwb puas yog? Nej tsawg leej tuaj? Tuaj ob peb leeg thiab mas. Koj lub npe hu li cas, xav mus dab tsi? Npe hu Maiv Xyooj xeem Hmoob Yaj. Maiv Xyooj xeem Hmoob Yaj yog? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Puas tiag? Tuaj ua si hauv tshav pob no nej puas lom zem thiab? Kuj los thiab mas. Los thiab los? Yog li thov koj tus Facebook puas laib na? Facebook los sau Maiv Xyooj Yaj. Maiv Xyooj Yaj yog sau ntawv Hmoob xwb los? Phas xas Hmoob. Koj siab li cas? Siab 1 mev 60. 1 mev 60 yog? Koj hnub nyoog puas tsawg xyoo los? Hnub nyoog 20 xyoo. 20 xyoo yog? Tsam tab tom zoo ua lawv cov niam tsev. Puas yog? Yog mas. Li ntawd mas na, yog ntawd ces ua tsaug ntau, thov kom ua si lom zem na. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj ua si no tus muam? Nyob Naj Nyaus. Naj Nyaus, nyob pem xeev no los yog nyob qhov twg? Lub, nyob rau Xias Khuam tab sis nyob rau Moos Kham no. Os, nej nyob Moos Kham tuaj puas yog? Nej twb tuaj ua si no tau tsawg hnub los? Hnub no ces tau ob hnub. Ob hnub no los yog? Koj lub npe hu li cas, xav mus dab tsi os? Hu Ntxawm. Los xav mus dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Ntxawm Yaj yog? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tau muaj, puas tiag? Yog mas, Ntxawm tuaj nrhiav no tab sis tsis muaj ne. Ntawd ces ib mam pab nrhiav ib tug rau koj yog ntawd na. Koj tus Facebook puas laib? Laib mas. Tus Facebook hais li cas? Sau hais tias Ntxawm Yaj. Ntxawm Yaj yog sau ntawv Hmoob kiag xwb los? Sau ntawv Hmoob. Koj siab 1 mev li cas? Siab 1 mev 55 os. 1 mev 55 yog? Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo los? Kuv es muaj 19. 19 xyoo. Tseem tab tom ntxim hlub. Mas yog ntawd ces ua tsaug ntau na. Ua si kom lom zem os. Thov kom ntsib tus hlub na. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj ua si ntawm no? Peb nyob Phoo Nga Nwm. Nyob Phoo Nga Nwm, nyob ze ze ntawm no xwb puas yog? Yog, ze ze no xwb. Koj lub npe hu li cas, xav mus dab tsi os? Kuv lub npe hu Kab Lias xeem Hmoob Lis os. Kab Lias xeem Hmoob Lis os. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Tuaj ua si no puas lom zem thiab os? Tuaj ib hnub no kuj tsis lom zem thiab. Es twb tuaj tau tsawg hnub lawm? Kuv nyuam qhuav tuaj hnub no xwb. Yog, ces npaj siab tuaj nrhiav tus hlub los? Yog. Yog li ntawd ces thov koj tus Facebook puas laib? Tus Facebook yog li cas? Sau tias Kab Lias Lis no xwb. Kab Lias Lis, sau ntawv Hmoob xwb los? Ntawv phas xas Askiv yog? Kab Lias Lis ntawv phas xas Askiv yog? Koj siab 1 mev li cas? Siab 1 mev 53 os. 1 mev 53 yog? Hnub nyoog muaj tsawg xyoo os? Muaj 20 xyoo. 20 xyoo yog? Tseem tab tom ntxim hlub. Tseg mam nrhiav tej yuav muaj tus xwb. Thov kom ntsib tus hlub na. Ces ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj ua si no no? Peb nyob hauv Noov Hej tuaj. Peb nyob Noov Hej no, nkauj Hmoob Noov Hej tuaj yog? Kuv tuaj deb kawg thiab. Peb tuaj tau tsawg hnub no los? Peb tuaj hnub thib ob ces tuaj tim Tshav Pob no ces hnub no yog hnub thib ob. Peb tuaj hnub hmo ib hnub, hnub no ib hnub. Ces tuaj tau ob hnub lawm yog? Koj lub npe hu li cas xav mus dab tsi os? Kuv lub npe hu Noib xeem Hmoob Lis. Noib xeem Hmoob Lis yog? Puas tau muaj tus hlub os? Twb tsis tau li. Tsis tau li. Zoo nkauj tshaj tsis muaj twg tham li. Twb ntxim hlub mus nej ne, ntshe nej xaiv xwb pob. Tsis xaiv os. Yus tsis xaiv tab sis lawv xaiv yus. Tsis ua cas mas tej los mam nrhiav ib tug rau koj. Thov koj tus Facebook puas laib? Laib mas. Kuv sau Noib Lis Xiav Khuam. Noib Lis Xiav Khuam yog? Phas xas Askiv yog? Ntawd ces koj siab mev cas? Kuv siab 1 mev 55. 1 mev 55 os. Koj muaj tsawg xyoo los? Kuv muaj 17 xyoo. 17 xyoo, tseem ntxim ntxim hlub, tseem pom ntau hluas nkauj xwb. Ua cas mas mam nrhiav mas li cas yeej laib xwb. Tsis paub li, qhov yus tsis zoo nkauj ne. Twb ntxim hlub mas nej ne. Tsis ntxim os. Ntxim hlub heev li os. Ua tsaug. Ua tsaug na. Yog mas yeej ntxim hlub tiag tiag. Li ntawd ces ua tsaug ntau na, ua si kom los lom zem os. Kom laib tus hlub na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Kuv nyob npab Phoos Xab Vas Xais no. Nyob hauv Xeev Khuam no yog? Koj lub npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi os? Kuv lub npe hu Duab Ci, xeem Hmoob Vwj. Duab Ci xeem Hmoob Vwj os, nkauj Hmoob Vwj os, nkauj Hmoob Vwj ntxim hlub heev li na. Ua tsaug. Koj tuaj ua si no tau tsawg hnub los? Tuaj no thawj thawj hnub. Tuaj thawj hnub xwb puas yog? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Qhov tiag mas ntxim hlub nej tsis tau muaj tus hlub ntag. Tsis tau muaj tus haum siab thiab. Yog nej xaiv xaiv ua yog li ntawd na? Twb tsis xaiv thiab tab sis tsis tau ntsib tus yus nyiam tiag tiag xwb. Yog li ntawd ces thov koj tus Facebook puas laib, aib mam nrhiav ib tug koj. Tau thiab. Tus Facebook hu Duab Ci Vwj sau ntawv Hmoob. Duab Ci Vwj sau ntawv Hmoob xwb yog? Duab Ci ces nyob vaj ces Vwj. Koj siab mev li cas? Tej zaum 1 mev 53 tej ntawd. 1 mev 53 yog? Koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 19 xyoo rau xyoo no. Ua txawm tab tom ntxim hlub nyuam qhuav ntau hluas nkauj. Ntawd mas ces ua tsaug ntau na. Kom los lom zem thov kom laib tus hlub na. Ua tsaug. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob Xeev Khuam no. Nyob Xeev Khuam no xwb los? Koj lub npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi? Paj Huab xeem Hmoob Vaj yog? Nej nyob lub npab dab tsi? Npab Phoos Xab Vaj los? Nej tuaj ua si no tau tsawg hnub lawm? Hnub thib peb los? Tuaj ua si no puas lom zem? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Ntxim hlub nej tseem tsis muaj tus hlub na. Nej xaiv heev ua. Yog li ntawd ces aib thov koj tus Facebook puas laib na? Koj tus Facebook hais Paj Huab Vaj no. Paj Huab Vaj ntawm Hmoob xwb los? Tsis Nyiaj Vaj los Nyiaj Vaj? Paj Huab ces Nyiaj Vaj yog, ces Paj Huab Vaj yog. Koj siab mev li cas? 1 mev 53. 1 mev 53 li yog? Muaj hnub nyoog tsawg xyoo los? 15 os. 15 los? Tseem nyuam qhuav tau hluas nkauj xwb ne. Ntxim hlub ua nej. Los mas ntawd ces ua tsaug ntau na, ua si kom lom zem os. Aib mam pab nrhiav tus rau koj, tos rau koj lab los tuav laib mas. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj ua si no no? Ub, nej tuaj ua si deb kawg yog, koj Hmoob Luas Pab Npas. Zoo nkauj heev li os. Koj lub npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi? Hu Diav xeem Tsab yog? Puas tau muaj tus hlub os? Puas yog mas? Los, li ntawd ces thov koj tus Facebook lawm na, aib mam pab nrhiav rau koj yog. Tus Facebook li cas? Hlub tiag Tsab yom? Hlub tiag ces sau ntawv Hmoob xwb los? Ces Tsab ces Nyiaj Vaj xwb. Koj siab ib me li cas? Ib me 50 yom? Koj muaj tsawg xyoo los? 23 xyoo, ib yam nkaus. Ib yam nkaus, ib yam nkaus. Tab tom niam txiv hlub xwb mas. Zoo siab na, zoo siab tau sib paub thiab tuaj ua si kom los lom zem los. Hnub twg neb mam rov qab? Los li mas twb tuaj deb deb yog kom sib ua si los lom zem, los tau mas na. Ib yam nkaus. Tub so tus muam, thaij koj li duab qhov laib na. Laib los? Neb nyob qhov twg tuaj ua si na no? Os, neb Luam Npas ua ke tag nrho tuaj los? Neb tuaj tau tsawg hnub no los? Yog, koj lub npe hu li cas, xeem dab tsi na? Xis xeem Hmoob Xyooj yom? Tuaj ua si no puas tau muaj tus hlub, nrhiav puas tau laib tus hlub? Puas yog mas? Tseem tsis tau txog yus tus xwb. Yog li ces thov koj tus Facebook kom laib na. Koj tus Facebook hais li cas? Xis Nkauj Hmoob Xyooj kiag xwb los? Sau ntawv Hmoob los? Koj siab npaum li cas? 50 xyoo tawm yom? Koj muaj tsawg xyoo los? 18 los, tsam tab tom ntxim hlub. Ntxim hlub heev li mas. Ua tsaug ntau na. Ua si kom los lom zem tias laib tus hlub os. Nyob zoo. Vim nyob zoo zoo thiaj li tso no na. Tab sis mas hnub no ho yuav los ua ib txoj nkauj uas nyob tsis tshua zoo no na. Ces peb sawv daws txawm zoo li cas los peb sawv daws mloog ua ke tau lub caij lub nyoog los lom zem xwb na. Thib peb los? Koj nrhiav puas tau laib tus hlub? Tsis tau laib, tsis muaj tus hlub thiab los? Tsis tau muaj los? Aib thov koj tus Facebook kom laib na. Laib los? Sau pem lub xav kiag los yog? Mas siab npaum li cas? 50 yog? Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo los? 17 xyoo. Tsam tab tom ntxim hlub yog qhov no los nkauj. Nyob zoo. Nyob Xam Nyaj Noom Pem. Hu Xwm los Xam Mus Yaj. Tuaj nyuam qhuav tuaj nag hmo. Tsis tau. Tsis muaj, xyov cas zoo nkauj no tsis muaj tiag. Tsis xaiv na. Laib kawg. Nina Xom Moob. Nina Xom Moob. Ntawv Thaib. Siab ib me rau caum. Tsis siab. Muaj 17 xyoo. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj xwb os? Nyob rau Phu Nthoo tuaj. Pem Phu Nthoo os? Ua tuaj deb kawg yom. Tsawg xyoo a? 14 xyoo xwb. Siab li cas? Siab me tsib os. Tuaj tseem kawm ntawv los? Tseem kawm thiab. Kawm mos dab tsi lawm? Kawm mos peb xwb os. Tau siab kawm. Tuaj peb caug no neb tuaj tau tsawg hnub lawm? Tuaj tau peb hnub no los. Nrhiav puas tau laib tus hlub los sis yog hais tias puas muaj tus hlub nrog tuaj yom? Tsis tau laib li os. Yog ntawd ces nrhiav rau koj los sis yog tias thov koj li Facebook puas laib yom? Laib mas. Laib, Facebook li cas? Facebook ces Paj Ntsa Yaj. Paj Ntsa Yaj no yom? Ntawv Hmoob los yog tias ntawv Thaib? Ntawv Hmoob. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Tuaj qhov twg tuaj? Npe hu li cas no? Paj Ntsais no yom? Tuaj tau tsawg hnub lawm tshav pob no? Tus xwm li cas xwb tuaj tshav pob no puas lom zem los yog tias? Yeej lom zem kawg mas tab sis tej thaum ces kuj no, tej thaum ces kuj xav ntawd pheej nyiam ntawd xab phaj kab. Es tuaj no neb puas tau muaj tus hlub os? Muaj los. Muaj tus hlub thiab. Yog muaj tus hlub lawm no es thov Facebook los sis yog hais tias npawb WhatsApp peb puas laib os? Laib los? Yog li ntawd ces txhob quaj pes, txhob pes koj tus Facebook tso rau hauv no yom. Kuv tus Facebook sau ua Jenny Vaj no. Jenny Vaj no yom. Ua tsaug ntau yog li no. Nyob zoo muam. Nyob qhov twg tuaj puas paub? Tham Nwm los? Tuaj teb kawg yom. Tuaj tshav pob no nej hu xwb li cas xwb, muaj tus hlub lawm los tsis tau thiab? Tsis muaj thiab, tuaj kuj lom zem thiab, tau los no xyoo tsis laib tsis muaj noj me tag ces kuj xyoo no kuj lom zem. Es tuaj no neb puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom. Es yog li ntawd no yog tsis tau muaj tus hlub no thov koj li Facebook los yog WhatsApp puas laib os? Laib yom. Ces koj hais koj tus Facebook tso rau hauv no yom. Kuv tus Face, Nkauj Hmoob Yaj no los? Koj hais kiag tus ntawv puas laib os? Nkauj Hmoob Yaj no xwb yom puas yog? Siab li cas thiab? Siab li cas? Kuv siab 1 mev 56. 1 mev 56 los? Los, li ntawd ua tsaug ntau na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj pom pob? Nyob tim Phoo Xais tuaj. Tuaj no nej hu xwb li cas xwb? Khav lom zem. Lom zem thiab yom. Puas muaj tus hlub nrog tuaj thiab los yog tias tseem yuav tuaj nrhiav xwb? Tsis muaj, tseem tuaj nrhiav. Tseem tuaj nrhiav xwb yom. Yog li ntawd tsis muaj no ces kuv thov koj li Facebook los sis yog npawb xov tooj puas laib yom? Laib yom, koj muab Facebook tso rau hauv no. Tus Face ces Maiv Xis Yaj, ho npawb xov tooj ces 02095622180. Ces puas tseem kawm ntawv thiab tam sim no? Kawm, kawm yom. Kawm rau mos dab tsi thiab? Kawm nyob rau mos 6. Mos 6 yom, ces ho nug qhov siab thiab, koj siab li cas thiab yom? Siab 1 mev 50 tawm. Ua li ntawd mas ntxim ntxim hlub li ces li nej ces thov kom xyoo no nrhiav tau tus hlub xwb na. Nyob zoo, nyob qhov twg tuaj pom pob xwb? Nyob deb kawg thiab yom. Hu xwb li cas xwb tuaj pom pob ntawm no? Tuaj no nej ho puas muaj tus hlub nrog tuaj los yog tias tuaj tseem yuav tuaj nrhiav xwb? Tseem tuaj nrhiav xwb yom. Ua li ntawd ces yog tsis tau muaj tus hlub no ces thov Facebook los yog tias npawb leb xov tooj puas laib yom? Yog li cas ces koj hais los tso rau hauv no. Ua li ntawd yom, ces ntxim ntxim hlub li ces yog tsis tau muaj tus hlub no thov kom nrhiav laib tus hlub sai sai xwb na. Ua tsaug ntau. Tsis nco qab lawm. Siab li cas thiab? Ho tseem kawm ntawv thiab los tsis kawm lawm? Kawm mos 6 xyoo no yom. Ua li ntawd teeb txais kawm na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Xeev Khuam no xwb. Xeev Khuam no tuaj yom. Tuaj pom pob no nej hu xwb hais tias lom zem los yog tias li cas xwb? Kuj lom zem tab sis sab me ntsis. Ib yam tas ncho ncho pa thiab ces sab me ntsis ntawd xwb. Es tuaj pom pob no neb muaj tus hlub nrog tuaj lawm los yog hais tias tseem yuav tuaj nrhiav xwb? Muaj lawm. Muaj lawm yog, xiam dais tshaj li yom. Hluas nkauj coob coob mas nrhiav muaj ntau ntau kawg. Es muaj tus hlub lawm tab sis mas kawm ntawv neb ho puas tseem kawm thiab? Tseem kawm kawg. Es siab li cas thiab? Kuv siab li cas los? Kuv tau 1 mev 47, 48 ntawd xwb as. Es yog li ntawd no muaj tus hlub lawm los thov Facebook puas laib os? Es ib tsam tus hlub cem ne. Ua li ntawd ces tsis ua li cas yom. Li ntawd mas. Ua tsaug ntau na. Li ntawd ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj ua si lawm no? Nyob hauv Xeev Khuam no. Xeev Khuam no xwb los? Koj lub npe hu li cas, xeem dab tsi? Hu Paj Nyiaj, xeem Hmoob Thoj. Paj Nyiaj xeem Hmoob Yaj yom? Hmoob Thoj. Peb nyob xeev Hmoob Thoj los? Wb koj ua tsi no tau tsawg hnub lawm? Tuaj tau peb hnub rau hnub no. Tuaj tau peb hnub lawm yog? Ua tsi no tias puas tau laib tus hlub? Tsis tau laib li. Tau laib li. Ces pab nrhiav tus koj puas laib? Laib mas. Ho koj tus Facebook puas laib? Laib kawg. Koj tus Facebook yog li cas? Tus Facebook yog Paj Nyiaj Thoj. Paj Nyiaj Thoj sau kawg ntawv Hmoob los? Sau ntawv Hmoob xwb. Tam sim no puas tau kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm. Kawm los? Koj muaj hnub nyoog puas tsawg xyoo los? Muaj 18 os. 18 xyoo. Cas ho tsis kawm ntawv los? Tsis kawm lawm. Tsis xav kawm xwb yog? Tsis xav kawm xwb. Li ntawd cas. Mas na, ua tsaug ntau. Ua tsaug thiab.